dans la bibliothèque sous le ciel de l'Élysée. Chaque président laisse une image figée. Le temps passe, les regards changent. De Gaulle à Macron, l'histoire s'arrange. Charles de Gaulle, en grand uniforme, debout dans la bibliothèque, imposant et conforme. Pompidou suit, la même place, même décor, mais dans son regard, un élan encore plus fort. Portrait figé dans le marbre du temps, du président, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure dans chaque photo, le reflet de son heure. Viens Giscard sous le drapeau tricolore, premier costume de ville, un vent plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit, Montaigne entre les mains, pensif et grave dans un éclat lointain. Portrait figé dans le marbre du temps, les présidents, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure dans chaque photo, le reflet de son âme. Viens Giscard sous le drapeau tricolore, premier costume de ville, un vent plus moderne s'instaure. Mitterrand s'assoit, Montaigne entre les mains, pensif et grave dans un éclat lointain. Portrait figé dans le marbre du temps, du président, chacun différent. Les symboles changent, mais la France demeure dans chaque photo, le reflet de son heure. Chirac au jardin, sous un ciel bleu intense, drapeau au fond, posture de confiance. Sarkozy dans la bibliothèque, drapeau en premier, la France et l'Europe, côte à côte, alignés. Hollande en mouvement naturel et simple, dans le jardin, une image qui décompresse le symbole. Puis Macron, appuyé sur un bureau ancien, les livres de iPhone et un coq en gardien. Réfugié dans le marbre du temps du président, chacun différent, les symboles changent, mais la France demeure dans chaque photo, le reflet de son œuvre. Des regards, des gestes, des époques entières sous l'objectif, chaque président en lumière, il passe, mais la République reste là, immuable, à travers les âges et dans nos voix.